fardu sembahyang atas jenazah ay arkanuha yakni rukun-rukun salat jenazah ahada asyara ada 11 di kitab Melayu itu ada 7. Nah bedanya di kitab ini takbir yang pertama 1, takbir yang kedua 2, takbir yang ketiga 3, takbir keempat nomor 4. Kalau di kitab Melayu di sini disebutkan 4 kali takbir. Nah itu aja bedanya. Jadi kalau di kitab yang ulun baca itu yang nomor ini pas baca sebagian aja. Nah yang nomor 4 itu takbiratul ihram. Yang nomor 5 takbir, yang nomor 6 takbir, yang nomor 7 takbir. Makanya jumlahnya di sini 11. Kalau di kitab Melayu dijadikan satu rukun adalah 4 kali takbir di dalam salat jenazah. Al-awwalu yang pertama, al-qiyamu lil qadiri ka ghairiha minal faraidi. Berdiri bagi yang kuasa seperti hal yang lainnya di dalam wajib berdiri dari seluruh sembahyang fardu. Karena sembahyang fardu wajib berdiri bagi yang kuasa, dan di sembahyang sunnah boleh berduduk walaupun puasa. Belum lagi di dalam sembahyang fardu wajib berdiri bila puasa. Bila kada puasa dalam sembahyang fardu itu berduduk. Kalau dalam sembahyang sunnah mampu berdiri misalkan tapi hendak berduduk boleh, cuman pahala dipotong. Bahari ada presiden kita nang sembahyang sunat berdiri wajib sembahyang sunat berduduk wajib berdiri karena sidin halat fikih presiden Gus Dur. Nah, bolehlah berduduk sembahyang sunat boleh, tapi kalau yang fardu kalau sanggup berdiri kada boleh duduk, kecuali misalkan contoh ulun rancak aja lah bilanya imam panjang karena ulun kada sanggup lawas berdiri pusing. Ada juga orang mah misalnya asam lambung atau vertigo, begitu lawas berdiri lalu karena nyaraum hendak rabah itu boleh berduduk, boleh berduduk. Daripada rabah yalah boleh berduduk. Tapi kalau sembahyang tarawih misalnya walau sanggup berdiri boleh berduduk, cuma pahala dipotong. Nah tuh pahala dipotong asa kapanatan benar aja, padahal kau wajib berdiri boleh duduk. Kalau imamnya kan boleh aja, kalau sembahyang sunat. Cuman yang bagus imam tuh afdal berdiri. Ini sunat lah, ini bicara sunat. Nah kalau wajib kada ada harga tawar. Jadi bila guru amitai berdiri kada sanggup berduduk. Fa'ilam tastati' bila kada sanggup berduduk, maka katanya fal yattaji' janabi, maka hendaklah berbaring.
Bebaringnya tuh behiring menghadap kiblat. Bebaringnya tuh behiring menghadap kiblat. Nah, karena mayit itu hanyar mati kada kau behiring, makanya dirabahakan batis itu sebenarnya menginjak kiblat. Sebenarnya itu bukan batis menginjak kiblat, muha menghadap kiblat. Jadi ini misalnya kiblat situlah ulun contohakan, nah kan batis gitu loh, batis gitu kan, karena kada kau dihiring akan orang mati kecuali diingkuti bu umuran. Nah tuh gitu lah batis gitu lah, ininya jangan ditutupi, jangan diikat. Kenapa mending diikat muha tertutup menghadap kiblat? Kan orang mati itu kayak meninjak kiblat kalau belum dimandikan. Sebenarnya bukan meninjak, muhanya menghadap kiblat. Cuma ininya renggang. Nah, batis jangan di ini kena diikat. Nah, jangan diikat, muhanya menghadap kiblat. Karena behiring kada awak. Fal yattaji' bilanya kada kawa tadi berdiri berduduk lah. Bila kada kawa berduduk berabah. Bila kada kawa jua bitarfati ain dengan kelopak mata sembahyang. Kada kawa jua biqalbihi dengan hati. Kalimatnya itu lam yastati'a. Ulun lihat guru Amit belajar nahu. Nah, belajar nahu lah. Belajar nahu tuh fardu kifayah. Nah, fardu kifayah. 6 tahun ulun belajar nahu belum dapat kitab guru Amit. Tahun ke-8 hanya dapat hendak lakas pian membaca kitab gundul tuh hafal. Kodiannya hafal. Tuh. Nah, itu fardu kifayah aja lah. Fardu ain. Nah, jadi bila kalimatnya adalah sakit kada kawa. Contoh lam yalid walam yulad. Kada beranak, kada diperanakan, adalah sangit kayak itu nah. Lalu kita misalnya terabah, kada kau bergerak. Jadi mun orang sakarat maut atau orang garing, kuitan misalnya atau peninian, saat sidin garing itu dibisiki waktu sembahyang sampai bahlah zuhur. Jadi sini sembahyang karena kada kau bergerak dengan hati. Atau mak sampai dah asar. Kada kau sini bergerak karena sini sudah uzu anu benar dah. Garingnya parah, sini sembahyang dengan hati. Kenapa jadi sini sembahyang dengan hati? Inya mengaji. Misalnya sigar nih. Ibah tuntong tadi garing nangkai itu parahnya sigar guru Amit teh, maka diqadha seluruh sembahyang dengan hati. Jadi qadha seluruh sembahyang dengan kelopak mata. Misalnya mati. Nah, ibah dibisiki, bah sembahyang sampai zuhur. Sembahyang sidin kada kau bergerak lagi. Mata sudah tepat jam dengan hati. Mati sidin kada berdosa karena sudah sembahyang dengan hati. Mun ada orang buka kawa, meninjak kawa, makan gancang, menonton TV kawa, buka kawa, kawin kawa, itu sembahyang dengan hati, itu ngaranya bahlul. Disebut ilmu sebuku nih maksudnya nih kada kawa itu nah. Hanya sembahyang lawan hati bang, sembahyang lawan ini juga tapi ini kada kawa lalu. Nah digunanya lah sembahyang mengetahui. Nah masalah berduduk sudah kita bahas. Sembahyang berduduk itu mana afdalnya berkursi dengan apa ngarannya berduduk langsung seperti duduk tahiyat. Kalau bian batis asam urat, karena ulun pernah mengalami asam urat bangkak semingguan. Berduduk jingkar, batis bangkak, tamakan belinju. Jangan jingkar batis ulun. Nah itu nukar kursi nang wulat nang hijau tuh, nang di Mekah. 200 kah 175 kah semalam nukar. Nah, sembahyang dengan kursi karena urusannya batis bangkak.
Amun batis kada bangkak, raum panjanak, atau misalnya kawaja duduk kada sakit, duduk iftiras, afdal iftiras. Duduk nang anu tuh nah, ada kalau nang tahiyat, duduk tahiyat, afdal duduk tahiyat dari kursi ini. Kalau batis ini kada bangkak lah. Kalau kalau urusannya di batis, duduk sakit misalnya, nah itu afdal kursi. Apa alasannya? Kalau berduduk ini beda, duduknya kawa duduk tahiyat, kada sakit, abdal duduk tahiyat. Tapi ini batis bangkak, namun berduduk sakit, daruratnya diduduk lah. Bakursi kada sakit, tuh bagus bakursi. Cuma kenapa alasannya kalau kedua-duanya kawa afdal duduk. Duduk nang kada bakursi, satu alasan nang terkuat, bertemu sujud sempurna. Mun berduduk kursi kada tetamu sujud sempurna. Kekurangannya satu aja itu. Kekurangannya satu aja. Kada kau berdiri. Tapi sujudnya sempurna. Tapi mun nang asam urat jangan sujud duduk gin lucot. Ini batis bangkak. Nah itu bakursi. Itu masalah sembahyang duduk lah. Nah sembahyang duduk. Ini sembahyang dengan hati itu ada aturan lah, banyak tangga. Kecuali orang tuh hendak mati itu nah. Mana tadi sidin tadi kisah bab sembahyang jenazah nih. Nah, jadi tadi berdiri sembahyang jenazah itu karena posisinya itu kaghairiha minal faraidi, maka inya sama dengan sembahyang nang jenazah itu dengan sembahyang fardu. Jadi bukan terhitung sunat lah. Jadi ini disebut fardu kifayah. Kalau misalnya perorangan disebut fardu ain. Bila saikong cukup dah menyembah yang akan tadi, maka lepas dosa nang lainnya. Tapi ini disebut fardu kifayah. Ada yang disebut sunat kifayah. Ada sunat kifayah. Contoh. Sekampungan kita nilai. Nah, sekampungan. Siku ikung udah ada kurban. Sikung ikung pada di kampung nih bakurban. Lalu ada sikung nang bakurban itu nah. Ini perlu dipahami, satu kambing untuk satu orang, satu sapi maksimal untuk 7 orang. Memang ada hadis menunjukkan Nabi itu berkorban untukku dan untuk umatku. Bahasa di situ bukan bahasa fikih, bahasanya seperti ini. Satu kambing bukan untuk sekampungan, lucut kambing. Aturan fikihnya satu kambing untuk satu orang. Satu sapi maksimal 7 orang. Itu dulu lah. Nah, sekampungan nih nah, sekampungan nih. Kada ada seikong berkorban, lalu ada seikong nyembelih kambing. Nang seikong tuh nah menjadi sunat kifayah, melepaskan tuntunan sunat muakkad nang sekampungan. Jadi pahamlah sini. Bukan satu kambing untuk sekampungan pahalanya, salah. Satu kambing pahalanya untuk nang berkorban satu orang. Cuman nang si satu orang tadi melepaskan tuntunan sunat muakkad kepada sekampungan. Pahamlah, pian paham kada paham beunggut aja gindah. Halusi sedikit lah, halusi sedikit nah. Ulun halusi. Satu keluarga mun kawa seikong. Kayak ini satu keluarga atau ulun bedang sanak misalnya 8. Bini ulun bedang sanak misalnya 8 misalnya lah ya. Anak-anakan di 88 itu misalnya 30 hikung. Gura meta ya. Berarti berapa jumlahnya tuh? 40 lebih lah, 44 ikong. Dalam 40 ikong ke 40 ikong lebih keluarga ini seiku ikong udah ada kurban. Kita halusnya sedikit lah di keluarga. Kawalah udah seulun orang 40 tuh kawa berkurban. Kawa. Sikong 100.000 seorang cukup, 75 seorang lah cukup. Jadi diundi siapa nang kena seikong. Nah, tukarakan kambing misalnya 3 juta diundi, nah ikam nang berkorban pahalanya tapi melepaskan nang 44
ikung tuntunan sunat muakkadnya disebut sunat kifayah. Jangan tamak lawan daging kurban, jangan, karena mun pian tamak dagingnya tuh harat pada pian makan durian. Jangan tamak, diberi orang syukur, kalau diberi orang berdiam itu aja. Nah, guru ya bariin nenggono aro tulang warak lintuhut lawan batis, gurunya himungain timbangan 3 kilo sekalinya ada dagingnya. Tulang warak gitu. Nah jadi ini kalau berkorban itu tadi disebut sunat kifayah. Nah, sunat kifayah. Dan jangan dijual daging kurban lah, jangan dimakan, karena itu sesuap itu berarti karena nilainya ibadah. Nah, nilainya ibadah. Tiru Ibrahim aja, jangan ketujuh ambil daging kurban, kamu diberi orang ambil, apalagi besimpanan saat 2 tahun oma. Pian tahulah korban tuh fakta sejarah. Ibrahim tuh kan abah Nabi. Nabi dan Rasul tuh berataan Ibrahim, kecuali sebelumnya kan. Nah, Nabi kita lewat anak Sidin Ismail, bigulamin halim, anak yang penyabar, akhlaknya luar biasa, keluar Nabi. Lewat bini Sidin Sarah yang cantik luar biasa, keluar Ishak yang ganteng, gagah, pinter, bigulamin alim. Dari Ishak, ini ulang-ulang ceritalah, keluar 2 anak, salah satunya adalah Yakub yang disebut Israel. Anak Yakub 12 disebut Bani Israel. Anak Yakub nih ada pulang Nabi Sikong, Bani Israelnya nih, Bani Yakub disebut. Bani itu kan keturunan. Nah, ada Sikong Nabi nang langkar, nang bungas, nang gagah, nang sawat aluh leha atau ulai. Yusuf siapa? Peniniannya langkar, pakaian orang bungas lawan pintar. Mana bungas, mana pintar. Ishak datunya pang Sarah langkar bungas Sarah tuh. Nah, lain Sarah sini pang. Nah, kan. Bah itu pulang dang sanak Yusuf seumah sebapak Bunyamin keluar anak pak. Juriatnya termasuk Nabi Yunus. Jadi bubuhan Yahudi ini lawan nabinya gin diusilinya, hendak dibunuhnya. Nah, mbah itu pulang Bani Israel lewat Lahuda. Nah, Lahuda ini keluar Daud. Nanang Lahuda ini banyak keturunan Yahudi sekarang. Cuman jangan dikira semuanya kada baik. Ada nabinya. Siapa? Daud, Sulaiman. Bahkan kemungkinan di sini Zakaria, Yahya termasuk di situ adalah Musa dan Harun. Nah, kalau Musa rasanya ulun ingat banani Daud sinilah. Nah, makanya lambang benderanya itu adalah bintang Daud. Karena dari kampungnya, dari keturunannya itu ada nabi yang hebat namanya Nabi Daud. Anaknya Daud itu ngarannya Sulaiman. Sulaiman bisi kerajaan luar biasa, makanya diagungkan Yahudi disebut Tempel Solomon. Nah, jadi bintang Daud itu lambang benderanya. Nah, ulut kada membahas itulah. Bintang Daud itu lah nabi dari kelompok mereka itu. Nang kayak Nabi Musa toh, buhan Yahudi. Sapi nang mana? Sapi nang ini kuning nang kayak apa? Muyaknya di boreenya muyak, nabinya dimuyakinya. Iya nang lalu terjadi surah diabadikan Allah dalam Quran, surah Al-Baqarah. Ngarannya surah sapi betina. Itu Yahudi itu memuyaki itu. Ya nang bah itu tadi ada di kelompok Yahudi itu pulang nang dijadikan Allah warik kirdatan khasyi'in. Jadi dulu ada profesor orang Yahudi arkeologi ahli dalam bidang meneliti manusia purba.
Profesor siapa dulu, Darwin lah kalau ada salah. Darwin beranggapan bahwasanya manusia berasal dari warik. Karena yang ditelitinya manusia 5.000 tahun lewat. Nah, bujur Pak, menurut Darwin. Dan yang diteliti itu bujur. Karena yang diteliti itu datunya lain datu ulun. Paham lah. Datunya Darwin tuh Yahudi lah. Nah, Yahudi itu nang membangkang pernah dilaknat Allah dalam Quran menjadi warik. Nah, bujur itu secara logika keilmuan bujur. Karena yang diteliti itu datunya. Itu datunya lain datu kita guru Amita. Datu kita kada pernah dilaknat Allah menjadi warik. Jadi bubuhannya tuh warik. Nah, bubuhan warik. Semalam hari Kamis ulun mendangi kawan anak. Ya, kawan anak datang. Orang Jakarta. Nah, jadi kalau Mbak Intan kalau Mbah itu ke Pulau Kembang. Ini nah hendak ke Pulau Warik. Jalan aja ke Pulau Warik dalam hati ulun cak ada mendangi ke sini juga. Hendak melihat warik, penasaran warik yang alami lah. Sampai di muka situ hairo kacamata ulun di juhutnya. Nah dapat ulun maka kawan jurang kacamata ukur mat. Nah jadi jeneng tukang buru tuh maling tuh Pak Eja. Iya selamat dapat ulun maling dingari. Sekalinya dijulungi kacang haro hakun buhurup. Bulikannya pulang. Kupiah ulun di juhutnya pulang. Julungi kacang hakun orang buhurup dasar warik dan mati ulun ngalihain warik. Warik Pulau Kembang. Baik kan daripada hakanya. Halo sepupu aja mati kita. Jadi kalau datunya warik. Sawat dilaknat Allah lah hanya mucil bukannya tak mucil. Nah, jadi maksud ulun yang baiknya kita ambil, makanya disebut situ kama shallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim. Kenapa? Ibrahim yang ulun contohkan di sini, dari Ibrahim banyak keluar nabi rasul, termasuk nabi yang diabadikan Allah dalam Quran tuh zuriat Ibrahim, termasuk Bani Israel itu Ishak, Yakub, berarti anak cucu itu buyut daripada Nabi Ibrahim. Anaknya Ishak, cucunya Yakub, anak Yakub disebut 12 ikung ngarannya Bani Israel. Diabadikan Allah dalam Quran Bani Israel. Itu ada benderanya tuh bintang Daud lah ini biru nih nah begaris itu biru tuh kekuasaan Daud dulu. Daud itu kalau kada salah guru Amita bisi bini 300-an. Woi guru Daud bisi bini 300-an guru nang banyak lagi nyata kalah. Ada nang banyak lagi pada Daud 700 bininya Sulaiman. Orang kakak itulah orang pintar, wali-wali Allah, bagus banyak bini. Jadi juriatnya ada nang jadi wali, ada nang pintar-pintar. Munang tetapi pintar nih, membanyaki pusing kepala. Nambahi mucil benar Ini berkat sidin nang banyak tuh. Nang kayak sidin nih nah, banyak kami kan jadi imam. Juga. Tuh, ya lo guru ngambil berkatnya. Kada mau pang pohon mangga keluar rambutan. Ada mau pang pohon rambutan keluar kasturi, yalah mangga tetap keluar mangga. Jadi bagus guru kayak pian ini suara pang indah benar, lantang sampai ke lambung mangkuratut kedengaran suara sidin. Cuma mun salah ketahuan juga pulang. Nah, jadi itu ngarannya disebut amalannya. Ini kita mencari amalannya lah. Amalan ketujuh memberi makan orang termasuk berkorban. Jadi nang berkorban-korbannya mau nyakawalah sekira anak cucu kita dinyamanakan Allah. Meninggal warisan duitnya dede juga. Tanah ada diisi juga gitulah.
Ayo meninggal amalan barang gesan anak cucu, mudahan dinyamanakan Allah. Lawan amalan Ibrahim, ketujuh memberi makani orang. Jangan ketujuh dibayari orang. Dibayari orang sekali-kali, cuma memberi makani orang juga sah. Rancakilah sekira kita kayak Nabi Ibrahim, juriat nyaman. Kada kawan beri makani orang, bemaulitan di masjid, bemekratan di menyaki menyumbang. Nah, mudahan berkat menyumbang, anak cucu kita diberi kenyamanan oleh Allah. Nah, atau hari Jumat tuh kalah memberi makan orang. Bahari itu ulun arwah abah bersepeda roleh bahari ke Masjid Nur. Markirnya tuh guru amite 5 cahaya wahini. Itu parkir sepeda situ bahari. Yalah, sebarangan mengseng. Bahari rotinya ngarannya nang terkenal mengseng. Jadi sidin nukar roti mengseng nah hambar nang cecap setrop tuh sambang sidin hatip. Ulun ingat lagi halus SD kelas 3 kelas 2 tuh sidin ucap apa? Doakan anakku alim tuh ya. Guru doakan anakku alim. Guru-guru bahari itu kan bah. Alhamdulillah ulun sulong lawan bungsu. Alhamdulillah kayak orang juga tuh berkat kuitan minta doakan lawan khatib gitu nah. Cuman semalam ulun keganangan kuitan kada minta doa kayak ini. Guru doakan anak ulun sugih. Nah itu bener ya. Ada pian kira-kira doakan anak ulun banyak bini kira-kira lah. Jadi bari hatib benar. Bari guru nang jangan ulun janganlah. Sekira napa tuh sekalinya amalan Nabi Ibrahim. Kada usah sama masjidan banyak mana duitnya. Hatib pun. Kenapa hari Jumat saabdal sedekah? Kenapa jadi khatib nang dijulungi lawan muadzin? Ya duitnya kada banyak. Tamu Allah imbah tuntung sembahyang. Kenapa jadi makanan? Biar jadi darah daging. Kada mungkin khatib kada penyembahyang. Khatib tuh rata-rata sembahyang tahajud. Awak sih jadi darah daging. Malam sidin tetap jadi darah daging si roti tadi tuh. Sidin amalan, sidin sembahyang, sidin menduha, sidin baca Quran. Kita terpalit jauh pahalanya. Nah itu untungnya memberi makani orang saleh. Bisa bulik nih guru Amit dapat protein ya saya nih guru nah, memberi makani orang saleh itu untungnya itu. Selama jadi darah daging, selama itu pula sidin gawi kita terlibat berpahala di situ. Jadi hatib di masjid nih lah bari jangan sampai hatib di masjid nih kehilangan sandal. Kena tumbur kena di lain sandal. Nah, sandal becok baju sebelah pulang itu hilang juga sidin han. Nah jadi itu bari hatib mun pian handak kayak itu nah apalagi nang bagus lagi pian mun hatib sudah dapat bari imam. Nah jadi kena bila pian 5 bungkus kami lon ari 2 seorang lah. Nah kita yalah KKN kita. Nah ini kita boleh kisah sunat muakkad lah. Nah itu sunat muakkad tadi. Nah, jadi berkorban itu adalah satu kampung. Kalau di kita kan banyak gejala, jadi ada sunat muakkad. Nang sunat muakkad tuh menjadi sunat kifayah. Sekampungan ada nang berkorban. Jadi bukan pemahamannya kayak ini. Satu kambing untuk sekeluarga. Enggak, satu kambing fikihnya satu orang. Cuman satu kambing satu keluarga itu disebut melepas sunat kifayahnya. Jangan kita enak aku sikung sudah cukup kamu pada lagi kada mau. Misalnya anak ulun berkorban, guru Amit ulun berkorban kambing ya kambing sikung. Nak cukup sikung lagi kita berdua sudah separanakan. Kada anak sikung silahkan, ulun sikung silahkan. Jadi bukan berarti satu kambing untuk sekeluargaan, renyek kambing. Nah, cuman melepas sunat muakkadnya. Jadi bagi nang sembahyang fardu kifayah itu seperti sembahyang fardu al-qiyamu lil qadiri berdiri bagi orang yang kuasa berdiri. Kalau kada sanggup duduk. Ini kejadian gue bila berumrah bahaji. Binian belajar 2 lah. Berumrah bahaji mun berumrah bahaji ini nah belajar mulai wahini nah belajar mun tahun ikan tulak haji. Mulai hari ini jangan kena 2 kali aja rugi pian bahaji lambat
antriannya belajar satu matannya. Mulai setengah tahun siap sudah belajar tuh manasiknya. Yang ulun tekankan bebinian ini salah satunya belajar sembahyang Jumat. Karena di Mekah Madinah tuh bebinian sembahyang Jumat. Jangan tinggal di gedung, jangan tinggal di hotel, sembahyang Jumat. Kalaupun haid ya berada di halaman masjid lah. Nah, jadi belajar niat sembahyang Jumat, bebinian nang sembahyang bahaji umrah lah. Lawan pulang belajar sembahyang fardu kifayah. Misalnya laki mati di sini pian sembahyang situ sembahyang fardu kifayah ada Bapak. Kita tak ada tradisi pengbebinian sih sembahyang fardu kifayah lah. Boleh. Binian sembahyang fardu kifayah. Mencium laki Bang. Kan mbah dimandikan kan sunat diudukan. Mengudukan orang mati itu setelah dimandikan itu hukumnya sunat. Memandikan hukumnya wajib. Kecuali orang mati kayak di Palestina syahid dunia akhirat tuh kada apa-apa lagi dahnya. Nah kalau mbah dimandikan tadi imbah tuntung dimandikan guru amita sekalinya diudukan sunat. Imbah itu nang bini ini kan rasa kayak apakah perpisahan terakhir buat suami tercinta. Nah lalu mencium padahal nang laki ini sudah diudukan. Lalu sudah bahas itulah. Cari dalilnya dulu. Nah, jadi sudah tuntung tadi nang si mayit tadi dimandikan. Imbah tuntung dimandikan, sekalinya si mayit nih sudah dimandikan, nang bini hendak mencium. Karena persembahan terakhir kan. Lagu yo nih, sekira ya Allah, nah anak mencium, pokoknya undah nak mencium laki undah. Nah, itu batal layan takidu wudu al mayiti kada batal akan wudu si mati. Jadi mayitnya kada batal. Nah kada batal lah. Iya itu. Nah jadi kada batal. Jadi layan takid lah kada batal. Jadi si mayit kada batal. Nang hidup nang batal karena sudah mati. Kecuali mbah dicium melawan. Nah ini guru amit lah nang bakata lain ulun lah mbak dicium nang mati nah cuma lawan nah batal lah. Tapi itu sunat dalam wudhu orang yang sudah dimandikan. Cuma pemandian nih leh jar habar ulun ada pemandian leh jar habar orang memandikan nih jah lain-lain kalau jano si mayat. Cuma rata-rata orang baik tuh jo orang nang pemandian bagai sah nih rata-rata tapi kan disambat ya tibar rata-rata orang baik tuh aja bila dimandikan tuh tahulah aja kotorannya sekali aja ampih ada memuyaki ujar si pemandian lah. Secara teori ulun bisa tapi secara praktik ulun nggak bisa. Prakteknya kan bubuhan ahli pemandian tuh memandikan orang mati. Jadi memandikan tadi itu kalau ini nang ya amlah kuitan mati seorang nih ces pakaian makono video aja oma ning ini cakap pulau lu nun ketek di telinga dulu ini abahmu lain abahku orang disuruh nang potongan bos besa sepatu ketakutan rigat kuitan mati ketakutan rigat. Nah, lawan pulang kan ulun nang mengaji lawan ulun 10 tahun lebih itulah panabukan mayit itu berdua. Nang ulun takuni rajin. Ayo ulun begaya. Minggunya ada kanang mati jurang, kada daru aja. Wah, jurang madai masam. Nya himung bila orang mati tukang tabok. Jadi ulun betakun tok ini, adakah jurang keajaiban? Ada. Nang bau buruk ada. Nang bau harok ada, nang bau harum ada, nang lambat dipatakin ada, dipajal ada mau juga, ada, ada. Nang amalannya apa? Jangan tambahkan hak orang lah, jangan makan hak orang. Karena pengen buat dalam kubur sasak kena, ditolak bumi, jangan makan hak orang itu aja, makan hak kita aja lah. Nah. Berduit bermiliar-miliar misalnya kita masa ulun namun ulun nih berduit lah 10 M kada habis ulun mahantok bujuran nah
Ya lo gero 10 M berduit habis lah mahantok sampai mati kan habis aku menulun lah. Ih, kebongkar asan. Nang disasah itu boleh sugih cuma cari nang halal itu aja. Karena mun buat nang hak kurang, oma sakitnya awak kita ya Allah lah. Nah, jadi tadi kita berbulik tadi termasuk tuh tergantung amal ibadah si mayit. Jangan takutan mati lah. Bapak takutan, mun pasti mati. Mun bebinian takutan betianan kedusah kawin. Apa ngalihnya? Mun orang kawin ya mesti betianan. Mun orang betianan pasti beranak. Kayak kalau namun orang hidup pasti mati. Orang beranak, orang betianan tuh nang dikhawatirkan bukan beranaknya, takutan kalau pina beranak kada selamat. Namun kita nang ini takutan mati lucu, lucu pasti mati masalahnya. Yang kita takutan akan kalau mati kita kada husnul khatimah. Layak biduruhal mu'min hatta yara makana fil jannah, dan tiada mencabut akan roh orang beriman malakal maut kecuali ditampilkan Allah surga. Guru Amit misalnya hendak mati. Ya guru, misal 12.000 bidadari mahadangi pian Bang Amit ya, ayo akun mati akun hidup. Nang menunggu 20 tahun langkar rambutnya aja mampu mengalahkan wanita cantik sedunia. Ya Guru Amit senyum oma 12.000 kada kejamuan nenek baik mati kalau diitihi pasangan wah behingusan neng ini kancang baik mati ha. Wujuran lah. Nah orang mati ahlus orang mati itu bukan penyiksaan lah, justru itu jembatannya mendapat kenikmatan. Nah itu nang luar biasa lah ya, makanya Guru Amit teh ada orang kaya aja mati aja tekicak-kicak Presiden. Jadi aja bubuhannya besok neraka kah itu aja. Kada sekalinya dimimpiakan Sidin, aku aja Sidin melihat bidadari, jadi tekicak-kicak. Nah, jadi bila ada orang mati tekicak-kicak tuh mati husnul khatimah. Kalau juga Nah, jadi itulah kita jangan takutan mati karena pasti mati. Yang kita takutan bener nih kalau mati kada husnul khatimah. Pasti bang. Mun umur 70 takutan mati lucu. Lucu. Bujuran lucu. Pasti mati bang. Makanya kita berusaha mati kita nih husnul khatimah. Mati yang terbaik itu posisinya sujud. Mati terbaik dah sujud. Satu, sembahyang tuh waktu sujud apa posisinya jadi baik. Karena haratan paling dekat dengan Allah waktu sholat tuh ma'aqrabu ilallah bis salah as-sujud. Tempat paling dekat dan menghinakan diri kita di hadapan Allah tuh waktu sujud. Makanya satu rakaat diulang 2 kali. Satu rakaat diulang 2 kali. Nah waktu sujud itu mati terbaik sudah tuh haratan sujud mati. Jadi mun itu guru lah aja haratan sujud minta pukuli itu mati konyol ngarannya. Ada yang mati baik bang. Itu kan muha mulia tak ke bawah, burit hina tak ke atas. Nah itu sujud luar biasa. Harapan kayak itu pang kita leh. Cuman ya kata kawa sesuai amal ibadah kita. Sembahyang kada, puasa kada, mati hendak sujud lah lucu. Sama kayak ini. Jujuran 10 juta, hendak pengantinan di gedung susu, kada belampu manusia. Tagihan mati sujud, sembahyang ya kada. Nah, lucu. Menang kayak si Din ini mati haratan jadi imam kan nah potongan. Karena si Din cak jadi imam. Jadi jaga-jaga di belakang lah. Bila si Din jadi imam kalau rabah, dang ya rabah. Nah, pira tuh guru pira. Kena ulun mamira ya kan. Sasak grup WA. Pin anu mun hendak kena bakubah di alkahulon. Di alkahulon. Kena ulun kubahe lampu kuning dah. Nun ada nang kada mampu bapak dah aja. Ada bisa. Ada mampu pada aja. Cuma kena ada nang kada mampu yo yang itu pura-pura kada mampu. Nah, ada lun bisa sekitar 8 hektaran lah. Nah jadi itu babulik kita lah kisah. Nah jadi itu kisahnya orang nih mati tadilah. Nah mati. Jadi kada takutan kita mati ini kada. Nang takutan kalau bina mati kada husnul
khatimah. Nah lalu salah satunya berdiri bagi puasa. Wasani an-niyatu kasairil shalawat. Yang kedua niat. Sebagaimana seperti sembahyang kebiasaan. Jadi niat. Jadi niat juga tuh deh. Nang jadi huwal kayak ini guru sembahyang di Makkah di Madinah tuh nah. Itu kan nang mati pian tahulah nya bahasa Arab. Nya imamnya bahasa Arab. Sau jejak. Sau itu artinya ratakan sempurnakan sop saunya mangiau. Sau ya. Lain sau nang ya semalam guru nukar di Lokba Intan kan kasturi kan ada di Jakarta. Jadi dulu untuk ada kasturi lah. Andaknya di Kelotok. Nah, kawan anak tuh deh. Anak di Kelotok. Sekalinya sampai merapat di Pulau Kambang hilang kasturi. Sekalinya suanang tuh mantuknya. Jurang suanang nek. Harap bener. Maka ulun lihat warik nih kada baiknya sebuting. Kada babarian. Juran ulun perhatikan. Nah jurang warik nih. Cakap tuh kawan nah. Timbay kah? Kada nah. Iya. Kalau kucing masih mending, kucing tuh ada kawannya yang mundur dikit. Nang masih nang ulun nang salut tuh seikong itik. Itik tuh bilanya bininya 6, lakinya bedude. Majunya bilanya habis itik. Makanya kada bisa bakal lahi itik tuh biar bininya 6. Kalah dapat itik. Seorang seikong orba kalah heja. Itik 6 dan itik tuh sebuting. Kada pernah bersaung. Namun ayam, saung terus. Nah, ini ada nama ngaji ilmu itik nek. Itik luar biasa lah kan itik. Namanya kada coba kakalahi. Itu ngarannya apa ngarannya niat tadi kita kada paham kan. Nah jadi kayak ini sembahyangnya. Usolli manittaba'ahul imam lillahi ta'ala. Ini misalnya nang tulak haji nih. Kan bahasa Arab toh nang mati kada sikong 3, 2, 4 niat nang paham sikong aja nih. Nah kada tahu siapa nang mati lakian binian bingung. Ini bahasa Arab. Kayak ini aja sahaja ku sembahyang apa yang mengikut apa yang diniatkan imam. Nah itu nang di Makkah di Madinah nih. Nah, di Makkah nang di Madinah sahaja ku sembahyang mengikut apa yang diniatkan oleh imam. Nah itu aja tuh. Jadi tadi nang niat ini yang menjadi imam lah menjadi makmum tuh kada cuman yang jelas dulu nyaring bana nah nyaring bana nenek mana tadi nang sidin tadi muadzin kita mana tadi. Nah jadi tadi itu masalah nang niat menjadi makmum imam itu berbeda. Itu kan yusannul imam disunatkan bagi imam itu menjadi niat imamah namanya jadi imam lah sunat aja fi iftida'il salatihi pada permulaan salatnya itu kan mendapat pahala sunat ya. Nah, berbeda kalau ila fil jum'ati fa innaha bahwa sesungguhnya kayak sembahyang Jumat itu berbeda karena sembahyang Jumat itu hukumnya wajib berniat menjadi imam dan wajib berniat menjadi makmum. Itu beda lah. Sembahyang Jumat ini wajib berniat jadi imam, wajib berniat jadi makmum. Kalau sembahyang Isya nih kada wajib. Bila pengen kada berniat jadi imam, kada dapat pahala berjamaah. Bila pengen kada berniat jadi makmum, kada dapat pahala berjamaah. Sembahyangnya sah. Cuma kada dapat pahala berjamaah karena kada berniat jadi imam makmum. Tapi kalau sembahyang Jumat, sembahyangnya kada sah. Biar misalnya dalam niat takbiratul ihram kada meniatkan menjadi makmum, kada sah sembahyang Jumat. Kenapa? Karena syarat sembahyang Jumat wajib berjamaah. Itu pun kada sah berjamaah 2 aja. 40. Jadi misalnya sahaja ku sembahyang fardu Jumat karena Allah kada berniat jadi imam, kada jadi makmum, kada sah. Kenapa kada sah? Karena sembahyang Jumat syaratnya berjamaah. Berjamaahnya kin 40. Nah, jadi sembahyang Jumat wajib berniat berjamaah. Jangan berniat sorangan lah. Jangan berniat sorangan.
Nah, tapi beda inilah nih yusanno aja. Yusanno disunatkan lil imam, disunatkan aja. Tapi kada dapat pahala berjamaah. Cuman bagusnya berniat berjamaah. Ini sembahyang fardu kifayah. Jadi saran ulun bagi kita eh, sembahyang fardu kifayah inilah mun anaknya bagus saja, alim aja, paham aja masalah rukun-rukunnya jadi imam gak ada masalah. Yang ulun khawatir nih mempiralkan diri bener aja, aku abahku meninggal, aku jadi imam tapi kada alim. Nah ini masalah. Busyah luput. Karena rukun ada di situ loh. Itu doa tuh beda rukunnya. Doa takbir ketiga hukumnya wajib. Doa takbir keempat hukumnya sunnah. Jadi ini ada rukun takbirnya wajib hukumnya Allahu Akbar. Itu kedengaran telinga lah karena itu hukumnya wajib. Allahu Akbar. Masalah ma'andak itu ikhtilaf ulama. Cuman tradisi di Banjar kalau laki-laki nang meninggal dunia, laki-laki inilah nang meninggal dunia sebelah sini kepala. Kalau bebinian nang meninggal dunia sebelah sini itu kan halnya di sini. Tapi kalau di Madinah bila laki-laki bebinian kepala sebelah sini maka ulama sepakat menghukumkan kada boleh. Kenapa kada boleh? Karena di sebelah situ ada makam Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Kecuali di situ kena ada makam siapa di situ? Mana tadi orangnya tadi? Nah jadi itu. Ini makam orang luar biasa. Makanya ulun tuh lah semalam waktu bahaji kan sasak. Kalau umrah kurang lah. Waktu bahaji tadi sasak Pak. Padahal turun tuh 10:30 sudah. Waktu di Madinah masuk diarahkannya askar ke atas sini aja. Ulun kadang ngira itu ke atas Masjid Nabawi. Langsung ulun mundur. Oh ternyata ke atas ulun mundur. Kenapa mundur? Ulun baik sembahyang di luar. Padahal panasnya 50-45 derajat. Waktu ulun bahaji tadi itu Madinah lebih panas daripada Mekah. Madinah tuh jauh lebih panas dari Mekah. Cuman auranya lebih dingin. Karena tuh gedung lawan itu ada Rasulullah. Kalau bahaji ulun Abuya Bahari itu ulun musim dingin. Sampai sebagian tuh ada yang keluar darah. Kalau bahaji ulun Sidin Bahari. Imbayan lawan imam di sini. Pak Gusti. Itu imbayan ulun 2005-2004 telah. Kalau tadi pas panas. Arahkannya ke atas, ulun mundur. Kenapa mundur? Rasa kurang adab di Madinah tuh sembahyang di loteng atas. Ada kurang adab. Kenapa? Kada nyaman, guru minta kada nyaman apa? Di bawah tuh na panglima. Siapa panglimanya? Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Asa kayak apa itu nalah. Asa kada adab kah aku nih. Ada aja lagi tang di cair kada ada lagi lah. Baik sembahyang ulun keluar sedikit. Kenapa sebabnya? Karena di bawah kita ada makom Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi nang umrah lah kada usah naik ke atas gin pula di Madinah karena kita kada nyaman ada makom Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Maksud ulun itu. Nah, jadi ini mudah-mudahan ada berkat, ada manfaat kita tentang sembahyang fardu kifayah. Siapakah pulang nang mati ini cagarnya di sinilah. Ambulan biasanya rejin bahari ulun ingat ulun abah tuh menyimpan ketua rukun kematian lamari bahari itu ada kain kapan gayong kalau disimpan di higa rumah ulun tuh dulu tanduan biasanya lagi halus ulun ingat bila ada nang mati padahal kunci lawang nih kain kaci nih bubuka sorangan tok dah jadi ja arwah abah ada nang mati hari ini sakonya aja subuh nih aja ini apa nang babunyi sini ambulan gah bakal abson tit jar ada sakone nah tapi malakan muat pinanya baja jauh aja guru amit leh nah ya guru amit ada orang begayaan betakon kenapa ru aja lalakian maka terdahulu mati pada bebinian gila sebujur dah di belakang kita nih banyak laki mati ulun jawab kada berkitab jawaban santai dan sedikit belucu. Julun lalakian tuh jadi mati bedahulu tahulah. Banyak pikiran. Aur ditagih galang terus. Jadi mun hendak panjang umur laki jangan ditagih. Itu aja sudah. Ada alhamdulillah, ada alhamdulillah.
Jadi amun laki hendak lakas mati tagih himat situ. Nah, apa itu kamat kah? Oh, mudahan ada berkat aja leh, ada manfaat, minta halal minta ridho. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.